Okay, tau. Okay, so what I was trying to explain puag ta is thaum koj muab nws xaws, koj xaws lub sab saum toj no ua ntej nrog lub sab saum toj of lub sleeve xwb na, okay. So koj xaws tas ces nws zoo li no, ces koj lub meem sab hauv qab no na, koj muab nws xaws tas no tas ces koj muab koj lub meem nws rub tawm los na, ces koj muab nws quav nrog koj lub meem tsho sab nraum no, ces koj mam muab nws tuav li no na, tso koj lub meem no tuaj li no ces koj muab koj lub tsho meem no tuaj sab no na. So basically lub nyob hauv qab no ces ob sab no coj sib npuab no ces koj muab koj lub meem rub up no ces koj mam muab koj lub tsho no rub up no ces koj mam muab nws xaws all the way around. Ces koj xaws tas no ces koj mam muab koj lub tsho on the outside dub dub no quav back no na, ces tau lub tes tsho, nej pom tau lub tes tsho no na. Ces tau zoo nkauj no na. Ces saib sab qab na. Now the sleeve itself, I'm gonna pull it out so you guys can see. See? Tsis muaj seam na. There's no seam in it. That's the line right there. So there's no seam, okay? So yog nej xaws li ntawd ces nej tsis muaj seam no xwb mas. Like my old other video, I did it with the seam because I didn't really know how to attach the sleeve, but now I do. So this is how you guys do it. All right, bye.